Bani ujug-ujug maring paturuan. Ih, saja aku leklek aturuan marang sisa. Wah, nuek-nuek dada, saksana kapilayu tanpa tara. Apa sing wédana manunate dia? Ni kawisésan tuh. Ni kawibrijan tuh. Itu, dusta, punah. Prangka ketunggu budi. Adiang punapa kita kapilayu? Ring kita, kita nyelek kita. Oh, kita kandung. Rangga! Rangga! Parek lawan aku di Calonarang. Yan tan malui. Basmi duh. Tulung, tulung, ibu, paring patuh. Ada kayungan senjata, ada. Masih wani maring papusukan. Ya. Ya. Yang, yang, yang. Ujung aku maring nafsu. Lalu ramu asuh. Wandianto takon yang aku kasih. Wang rupani. Aku kayunan senjata aku. Masih rupani mari aku. Ya. Masing-masing wong weruh. Iya, anu, Lestian Raja. Mati lemah lawan aku. Ya, masih Ratu Lautan saksi pengaran Sang Hyang Betara. Masih Ratu pengaran Sang Hyang Betara. Masih Ratu pengaran Sang Hyang Tiga Sakti. Masih Ratu papat pengaran Sang Hyang Catur Bani. Iya, sirah ibu sira ngaran Sang Hyang Panca. Sirah enam sira ngaran Sang Hyang Sabuan. Sirah pitu sira ngaran Sang Hyang Sabtu Banu. Sirah kuda sira ngaran Sang Hyang Astu Banu. Wah, sirah sia sira ngaran Sang Hyang Nawur. Wah, sirah dasa sira ngaran Sang Hyang Dasa Bayu. Wah, sirah satus sira ngaran Sang Hyang Desti Buana. Mangku jagat. Mara watekin sisian-sisianku bersama. Bener, bener. Ni Goyang, Ni Rara. Waksi suwun di sawedan. Aduh. Areng sira Hyang Ibu. Akan kang sisia sedaya. Ngrangsuk busana sira waksasa. Luar kaya Hyang Durga Bairawi, prabawana ulun. Mapan Hyang Durga Bairawi, asung nugraha lawan sira waksasa. Ya, ya, saijin sira Waksasa. Oh, kapakan benawang nala. Oh, punggul kana kalih. Siang kuwusi urusane. Muang ganja manila. Oh, ngawak luhur kaya Gunung Mahameru. Oh, kicap betul geni makapal-kapal. Oh, nah, geni sebali agung. Wong kari sinungsang maring lelaki kalih. Wong kari ngadeg maring Siwa Dwaranta. Waling ke kita manusia. Yen gamang lemedi. Regek tunggak. Wan wani lumiat. Sira Waksasa kayu manggih. Pagi. Wani sira yang ibu. Mula kagena kang sisya sadaya. Mangke sira Waksasa merapoki sira yang ibu calon arang. Tabe, tabe. Sira nanak. Rimangke sira Bunda ada tanya lawan kita. Siapa kita? Dia ibu. Ulun nurunatan wadone. Waksasa arep. Wah. Sisianku Waksasa gitu. Saking ndi kita? Ulun alila cita maring semu sana. Apa kita oleh? Apa anane wong lare bejah? Sira Waksasa oleh tan oleh itu. Wah! Liak nista, Dewa. Liak kena pawarah-warah ibunda. Ibunda kaparin dening Pandu. Tinambak, tinambak, tinambak aku. Ibu kaparin Pandu. Nah, bener, nanak. Wantian bapa ikan nika. Wah, sekarang maguna apa ikan nika? Bupati! Bupati dusta apa ikan nika? Wani ring wong sedek aturu. Yan tuhu kita mau sesa. Mangke papa laguna sira Waksasa. Cih. Hek. Nah, enak. Yan mangkana ibu. Wak sisa nak muri lampas. Yan mangkana enak, saya ke. Nah, apan wus prapta maring nataring dalem. Atur mapididang rangga, nglantikang Hyang Sumargawati. Mangké ayah ibunda Hyang Sumargawati. Om Catur Déwa Maha Déwa. Catur Asrama Betari Siwa Jagat Pati Déwi. Sang Hyang Pasupati Dastra Mandra. Yén ira sira walu nateng lah, maka sembahyang ning Giri Putri. Wah, kulun Hyang Sinuhun Padmi jeng nyanika. Murutanan waneh Désa Wulan. Manganu kang suwun galing Kediri Raja. Mangdane sida. Angawirogikang penepi sira. Muang madianing Kediri Raja. Sida, sida manadian. Beguyang-guyangan ibarat. Beguleman lembu sandang. Lamakana sida juga. Wasmi buta matemahanau. langsung mara ngebrana Hyang Sri Bhagawati. Ana kang suwun negara Kediri Raja. Wipraya sidera. Manadian paguyang-guyangan warak. Nembus kandang. Kesari. Muang wiagra. Nah. Tapi waksesa. Mangké kita sampun anyuti rupa. Amet, amet ikanang para sanak-sanak sedaya. Angawira ikanang jagat Kediri Raja. Mangké laenan, ri lampah sira buntut ngantuk.